Bienvenue, chers amis, à la rubrique sportive. Le Paris Saint-Germain annonce officiellement la signature du défenseur français Nardi Mukiele, débarqué du RB Leipzig. Mukiele a signé pour les 5 prochaines saisons jusqu'en 2027. Le joueur de 24 ans est la troisième recrue parisienne cet été, après le milieu portugais Vitinha et l'attaquant français Hugo Ekitike. Mukiele connaît très bien la Ligue 1 où il s'est révélé au monde du foot. Il a joué notamment à Montpellier. Lui, il quitte la Ligue 1 pour la Bundesliga. Mathys Tel s'est engagé avec le Bayern Munich, confirme le club bavarois qui a déboursé 28,8 millions d'euros pour recruter le joueur à Rennes. Mathys Tel n'a que 17 ans. L'espoir français rejoint en Bavière ses compatriotes Benjamin Pavard, Lucas Hernandez, Kingsley Coman et Dayo Upamecano. Le championnat de France pourrait accueillir bientôt le gardien danois Kasper Schmeichel. Ce dernier a trouvé un accord avec l'OGC Nice, mais doit attendre que son club parvienne à recruter son successeur. Schmeichel, 35 ans, fils du célèbre gardien danois Peter Schmeichel, est sous contrat jusqu'en 2023 avec Leicester City. Il évolue en première ligue depuis 2011. Le championnat anglais de foot a un nouveau patron, ou du moins une nouvelle patronne. Il s'agit d'Alison Brittain, qui a été élue à l'unanimité mardi présidente de la Première Ligue. Elle est ainsi devenue la première femme à occuper ce poste. Elle prendra ses fonctions en 2023. Alison Brittain dirige actuellement le groupe d'hôtellerie Right Bread. Elle succédera à Gary Hoffman qui a démissionné après le tollé suscité par le rachat de Newcastle par un fonds saoudien en novembre dernier. L'ancienne gardienne de la sélection américaine de foot, Hope Solo, a été condamnée à 2 ans de prison avec sursis pour conduite en état d'ivresse. Hope Solo, 40 ans, 202 caps avec Team USA, avait été retrouvée inconsciente au volant de sa voiture sous forte emprise d'alcool alors que ses jumeaux de 2 ans étaient assis sur la banquette arrière. Elle faisait l'objet d'accusations de délit de maltraitance d'enfants et de résistance à un officier public. Des accusations qui ont été abandonnées. Outre sa prison avec sursis, Hope Solo a écopé d'une amende de $2 500 plus $600 de frais de laboratoire. En réaction sur Twitter, elle a indiqué avoir sous-estimé à quel point l'alcool était devenu une partie destructrice de sa vie, soulignant en avoir tiré les leçons. Fin de la rubrique sportive. Merci de l'avoir suivi. Au revoir.